Акци «Мы вместе» архайджытӕ тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны дохтыртӕн ӕрбаластой адджинӕгтӕ. Фидӕны хӕринаггӕнджытӕ техникумы директор Абиты Валериимӕ иумӕ скодтой адджын гуылтӕ бал, фӕткъуы ӕмӕ мӕнӕргъыимӕ. Медицинон куыстуат ныр ӕртыккӕгӕммӕ исы ӕрмӕст коронавирусӕй рынчынты. Дохтыртӕ бузныг загътой бархионтӕн, кӕй сӕ нӕ рох кӕнынц, уый тыххӕй. Стыр бузныг акцийы архайджытӕн, коронавирусӕй рынчынты чи дзӕбӕх кӕны, уыцы дохтырты зӕрдӕтӕ кӕй бахъӕлдзӕг кодтой, уый тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы хъуыддаг ноджы фӕфылдӕр кӕндзӕн ме мкусджыты ныфс ӕмӕ сын ратдзӕн ног тыхтӕ. Ӕхсызгон у, ацы зын рӕстӕг ахӕм лӕвӕрттӕ исын. Бузныг. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты фӕсивӕды акци «Мы вместе» фӕлгӕты ӕххуыс кӕнынц медицинон уагдӕттӕн, ифтонг сӕ кӕнынц хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Коронавирусӕй рынчынтӕй хӕдзары йӕхи чи дзӕбӕх кӕны, уыдонӕн ласынц хостӕ. Уымӕй уӕлдай ма архайынц акци «Тележка добра-йы». Активисттӕ скӕнынц хойрӕгты чыргъӕдтӕ ӕмӕ сӕ фӕхӕццӕ кӕнынц, фӕкӕсын кӕмӕ хъӕуы, ахӕм адӕмӕн. Ныр акциимӕ акцийы архайын райдыдта Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникум дӕр. Мӕнӕ ацы хъуыддаджы иумӕйагӕй балӕууыдыстӕм, мӕнӕ фӕнды нӕ ахуырдоны номӕй йӕ ацы зын уавӕры, йӕ ацы зын рӕстӕджы йоцы дохтыртӕн сӕрныллӕгӕй бузныг зӕгъын, ӕмӕ нӕ ацы къӕбӕр кӕй дзыхмӕ фӕхӕццӕ уа, мыййаг кӕд уымӕн уӕлдай тых раттид, зӕгъгӕ.